whai mea mawha. Aunga luenga lele matou te o foai upu ole au paia le tupu tonu MAUAMUA sali o au mea na whai e o mai uma atunu e I foia te mai uma e o mai uma atunu e I foia te oe aua lo malo whaatui nā mai. Ua whaatui nā mai. Io e tamai o mai uma atu nuu tangata nuu I tu a inga lanu mga ngana e whapena ona ifo mapuno nou ma whaalo ia te oe. Wa oe o le tupu o tupu, ma le li o li. Ia mātou mōria le ngang whaafitai le nei tae ao. Le nei fo ia wanoa, ma le nei aso fau o toe whaapopo mai lo mātou ola. Ia e whaau au o ila mātou au nanga ia te oe. Ia vi ia le suafa mamalu, ma le suafa sili o Yesu ke riso. Ono lo alofa mo lo wanga le lei ai mātou. Wafu ai ona maua pea nei aso le lei o le olanga. E whaatino ai la mātou au nanga. Ia mātou wala au mana ngā whaaloalo ngā paia fio maia. Whaau uina I mātou, whaapaia ma whaamanuia. I le nei foi au nanga. A wale tufa ina. O lau upu ma le tala le lei o lau malo. Ina ia whaamanuia ma sufi ai loto le au paia. I lato tautua ma le lato au nanga ia te oe. I so se tafo le lalolangi. Ma so se matata. Ma le vala uina. Wa e totofi ai o lato tangata. Ia ora mātou te tāno ngā paia sau ina I mātou le toto le tamai māmoe. I le nei tae au. Whai uina ai le nei māwhatanga le fia ma le manuia. Fo I le vi inga ia te oe. Ona o lou suafa Yesu. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, ia le tua whaafitai tātou ainga. Mwhaina mafuta ma nei tae au. Ia, tātou ainga mai au kilani. Ia le whantua a me alofa stawa. Ia, mai se fo isi o mātou tō fine pele mai kānata ia tu whaina lua atua. Ia, mahalo lava si isle mafuta mai. Ia, mai se whantua ia malu whaia le wanga ia tu ngā ruanga. Amen. Praise the Lord. Mai talan whai salamo siri lo walofa tu noa nai lo leola. Thy loving kindness is better than life. Amen. Thy loving kindness is better than love. Thy loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Thy loving kindness is better than love. Thy loving kindness.
Thy loving kindness is better than love. Thy loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Thy loving kindness is better than love. I lift my hands, I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Thy loving kindness is better than Therefore the redeemed of the Lord shall return and come and singing unto Zion, and everlasting love shall be upon their head. Therefore the redeemed of the Lord shall return and come and singing unto Zion, and everlasting joy shall be upon their head. They shall obtain gladness and joy, and sorrow and mourning shall flee away. Therefore the redeemed of the Lord shall return and come and singing unto Zion, and everlasting joy shall be on their head. They shall obtain gladness and joy, and sorrow and mourning shall flee away. Therefore the redeemed of the Lord shall return and come singing unto Zion, and everlasting joy shall be upon their head. And everlasting joy shall be upon their head. Hallelujah. Praise the Lord. Yeah. O tala na fai salamu mai o lo alofa tu noa e siri lea nei lo leola. Praise the Lord. Hallelujah. Makau kia fo inge koe ngā upua. Au ka kou le susu e ola. Kau kinga ki ngā mai lo le vai por kau au. Alu la kwa rfo ma. Su e rfo fo. Ngei mau. Me umaka kou ke whaia. O susu e ngā le ola. Ia umi le ola. Ia o le usu kai au ko lengi aru le trim. Ia ai me ai palengi. Ia o lea nutrition. Ma lea nutrition wa promote mai. Kele loko ai ngā me ko kia ese. Kau susu e le ola. Mau an fai salamu. Thy loving kindness is better. Much, much better than life. Mai o le alofa tu no Yesu Keriso ma le atua. E siri aku lea ai lo le ola amen. Ia ia le atua tau taiwa. Tātou to e mo fol nei avno e mafutai nei tai au. Tātou por kalame pe ona masani ai I tai au te tas. Ia ona vai asolale nei. Pe ona amata na nafi. Putting God first. Ia FAAMUAMUA le atua I mea uma. Tātou whai tau atu sia mātai o nafi mtau pasu lima whai pue varu whai mai. Wa whaalatalata mai a tia au le nei nuu I o lātou lau ngutu, I o lātou ngutu. Ma vivi I mai a tia au I o lātou lau ngutu. O loto o tau mamao I a tia. These people honor me with their lips, but their hearts are far, far, far from me. O le sila mai a le atua. E o I lau savali, I lau ka oko. Le ai se me ngole le sila whanga le atua. Wai mai le stala e o I launu o lo unu e ko unu.
whaikau. E o i lau la au pula e whaikau. Tongo winga. E le ai se mea kau ke alo whanga ai. I le sila whanga pa ia le atua. Maa ia le upunga e masangi whai stasi usu. E le au aoa le langi. E le pongi sa le langi. O ka koe au aoa le vaai pongi sa le vaai iskaimi. Whai leo le makioaka lea. Pea le leilau whaikau ia kau mai whala popo au. O isu le se makioaka mai lo le lens. Wanga le makua whala popo. Ai au. O le winga la whamtalanga. E se me ngole le sila whanga le li ia i tātou. E o i mea la tupu mai Europa le vau Ukraine, ma Rusia o Afrika, South America. Po whea lava le meo le larolangi i le mawhai. We cannot hide ourselves from the Lord. Pe kau ko ke loa, pe le ai, pe kau ko mangakua, pe le mangakua. Aonge i ngalo ia oe, aonge i ngalo e ke au. E le mawhainga lilo tātou li sila whanga le. Amen? Le winga lana o tātou mauri, ne vai aso. Ia FAAMUAMUA le atua. O le challenge lama le lapta ing. It's like a warning for us. Pea tātou wō le lotu. O wheka ko ke o iei. O alwhe mai tala ale. A Yesu, o le upu o le rife mai. O le neinu. Wanga o nguku, amala nguku mea ia e ala langa mai. A o loko, o le makua i mamao. Ia pe valan fam tala al faalinga na fin ta po lu fe fa. Pe mai o tala tu se ave le kale si Efeso. Le lei me uma. Le lei me uma me ai ka singa so fu malo loinga, fainga o fale, le lei me uma, lava makua i ku le lei ngaka. Le dress code la ko ia makua i beautiful. Ave mai kala ale tu sina ave e Ioane i le kale si Efeso. Kasi ale mea lea ua kensa ia o le fia ai le fina ngalo le tua au ko Efeso. Mea, o ko uolo ko ua ia lofa. Your first love, ko uolo ko ua ia lofa. Pe mai la, koe whaafo i ei oko, i le maa ngaia ma le au le lei ma le matango fie, o le ulua i teimi no tau whaavae ai, ia le tau tinonga ma le au nanga i le tu. Ale ala ufa le konga. Yeah, that's why what does it mean to put God first? Amen? Yeah, mele mau tangata. Put God first and you will never be last. FAAMUAMUA le atua, ona le avea le oe mauri va ai mea uma, o nga ene piko le ikua, i le o langa a koa a. Ia o le tai au lore nei. O le maula tai au nei fa popo i le tato au tuona nafi. Putting God first is realizing it's all about Him. That everything is about Him. Putting God first is realizing everything is about Him. Amen. O lou FAAMUAMUA ina o le atua, o lou mautino ina leo mea umalava e whaatatau ia te ia. O le tu o le atua i lona tūlanga mua, pito i luma i mea number 1. O lou tali tonu lea ma le mautinoa, o mea lava le soifuanga, ma le olanga. E whakakau ia ke ia. Everything in your life and my life is to be directed to Him. Amen. E whafonga mai la le moboko ni tom tau po sufai po tontas. O tala le apostolo Paulo na tusi ai o le kale si e kol nito. Fai mai le mau le apostolo. 1 Corinthians chapter 10 verse 31 it says, whether therefore you eat or drink or whatsoever you do all to the glory of God. Whether therefore you eat or drink, or whatsoever you do all to the glory of God. Amen. O le nei pe tau te ai pe tau te inu, po se tasi mea tau te whaia. Iau tau whaia mea malava, ia vi ia ai le tua. What a word. Marekos fulu lua whai po tors fulu. Whai mai tala ne Marekos fulu lua whai po tors fulu. Ia e alofa fo'i le li ilo wa tua ma lo loto atoa, ma lo wanganga atoa,
malou manatu atua, malou malosi atua. Love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Lo malosi a koa. Ngai ko koe, ko uma iai ke uwha ingal ka ko au. Koe lima mingu ke umar ka alonga le kukusa, ai wala au mai lor coach. All yours, everything in you, give it. Ave iai, halu a koe iai. Awo ke koe popole lo wola, ave a koe, ai uma koe. Ale ala fai mai kala ale upol tatu boli. Ia e alofa fo i le li i lo atua malou loto atoa. Malou anganga atoa. Malou manatu atoa. Malou malosi atoa. Love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. Matai o lua fai po tolu fitu. Sau no ai tata wali o Yesu I fe mai. Jesus replied, love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind. O na fitalai atu ai leo Yesu ia te alo fatu I le li ilo atua malou loto atoa, malou anganga atoa, malou manatu atoa. Amen. E fōringa e whainga o whienga I upu. Ia kongo e peke wape, se, isi. Whainga o whienga upu. Whai mengi upu whain kāwo I e wha makala le nganga e pelu mana nganga e lengi mana nganga la kinga. Kua whainga o whie ke le me ke whai mai ei ngi kai au. Yes. E fōringa e whainga o whie I lau whaalongo ma lau ai. Mano basics I o leo langa whale nganga. I leo e alu e ke ka alo. Me moa mua o ingrelo, meu basics. E la lakapi, sapo, pasi, kamoe, o le voli, ia whaalu lunga, le leile seki, ia kui le leile maua le ai, o le soka po le arka alonga, o mea mua e kaunga I mamna mo o basics o kalonga. Ai ke lo lao e le ingi fengi, e ke le malo ingi fengi, e ke malo inga wea o inga basics I o le kalonga. Whape ngā wala le soifuanga whaleanganga. O basics o le olang whaleanganga. Read and meditate. Pray and fast. Wai mene ka ua le mea. O le upu lea le rii, whai kau ia so uma, ma mawhau iai. Ka kalo, ma ala langa ma anga pongi lumo le atua. O lea lai whai mai le kala, kako mau ni tai au mo tatou uma. Everything in our lives is to be directed to him. Vai le upo le apostol. O mea la kako ke whaia. E o I le ingo ma le ai. E o I le ingo ma le ai wa mea piko sili whaingo fi. O le ingo ma le ai. O le ingo ma le ai. O mea piko sili whaingo fi o le olanga. Ai fai mai kara la posko. Ia vi ia I le atua. Ia mua I le atua. Longa winga. E lui si koi ngā kaka foi le ngā o mea ai. Le kau ke whaangai ngai le upunga o le ngā o mea ai. E le ngā karo ngā o mea ai. Anu le ai wha le anga. Mo le anunga ngā mea ai. Ngā mea ai. Ma le mea le ai loko le anga whangan ki ngā ngai lo mau. Ngā lai ai ya. I musu wanga le ki ua maisi ngā ka ai mea ai. I ngā nu le ngā mea ai. Ia mafu. Lenga le ngā. Lo ia. Wa kele wha le kongu. O la runga ngā, koi ngā mea ngā whemei. Aua ngai ka ua le ai, oe I le meo le ai. Sa oe kara wale ka koi e samo. O ngai a meo mea ai e ka ua lea, koi ka kousori. Or ko kele yo ka ngaka e whale kongu a la ko wolanga. I ngai meo mea ai. Meo le su e ai. Ngā o mea ai. Ngā mea ai. Ai loko lea. Mol koi ngā mea whapenga. Ai a kua ua mao, ngā sole alai, ai a sole. Wā, musu ai pa ia kuisi ka ngaka iei. E manga oe, ave umanga ia whamungianga. Ai le mo iska. O lea lai wha merkala la poskolo ave le kare si e kongiku. Mai sole. E oe le ai male ingu ia vi ia i le tua. E oe le ai male ingu. Ai le wha pia,
o le ingu ko wa kumulanga le manga a ingu wa busu e fe ingu ska ala le fe ingu si ngai si kama ia ngai si ke ala sa ngai ingu ai e ve o I me fa ingu fio le olanga o le fa mai le nganga o le tua ia fa mua I le tua a o ke mangaku ia oi selfish or greedy a o ke ola fa lo loko I share o le winga na o le anot na o le upu o le li le fe me ia e alofa I le li ma lo loko ako o mea umai kongo loko pengo fe me ka ko mau ngika everything in life is to be directed to him o mea umai ka oko le ku lai o sabali o le sau kong ma le alu fafo o le ai o le ingu pe alu ke drive o le ane pe ke pese o le ale me ke kakalo o le launga pe ke alu ke mori mau ia vi ia I le tua auange e whaia se mea inga ia kaulele ai oe auange e whaia se mea inga ia kaulele ai o makua marko nguu marko ainga male aku nguu ke sau ai e me se la ka kou ia ngofo e se msabo le uo mai onga le ngaluenga le tua kaua ia vi ia aua penga o whea ku lesi vai aso e vi ia roa le tua isa me whai for the blessing palasi fa maunga io e kele su ea au kele su ea pau ale me ia fai o le ngā ruenga wa ko kofi ai o e male me o kofi kako ia mau ai se vi inga o le li mau o le vi inga le tua uma le se mea e alu fia pe ke ai pe ke le ai pe mosa o kupe pe le ai pe fafka ia ko ngaka o le me ka ua ia vi ia le suafa le I remember this short story nga masainga fa kalai ia so ia ile au kala vo e meor ka meki nga or ko inga makua lang ka piango e alu le kauvanga or competition sa fai America ia masalo po se fulu wa ka usanga or kamiki ia ko kele la ka piango le leinga ia ia ko inga la retired yo umalo wa faisi umir kaimio ka pengar ko inga pe wala kamare lua e masinga pe kol masinga ka pen yo lo mai kumwala le arena nga fai le ka wa aku le ka mo kuai paki ka ala ko lo manang kamala kiki le fai lo mer ko inga kiki lo sa mai ya kya alu lua fa pe ko lo no winga la okay ai fa pe ko lo no winga la fa le ko alu waku ka meki ifor ka malo uma ngofo lo lungal piang aku kuwa ni mo ka malo ngol piang alu mat pagpakya ka ya alu ale ka usala elekir kilo ka malo ifa masingo lekir kilo le orange aki kilo sa hor ko inga mai le kala e ke le aku kai velu lu ifa pelu dor ko inga ala paki ka ala paki ka ala ka ka maki kilo la ngai oi ina ko inga ka vai le ngoka ya nunga ki kilo ko la fa pengel ko inga ala ka umangel ka bangai malo la ka ba sau lo la ia fa ku la ia ole ko inga ia malo me sili wa mo wa mangu malo try more you need a lot of improvements I lauka ia onga fa pengai onga ku e hale ia le ka kamera ka le ia lauka au le winga la le fa makalanga pe o se challenge hogal e ma fai nga paki uma kwale crowd makanga uma ya o ai va ai sa o ile ri e fai nga e pese fe e ya kwanga ka ko a felanga kwanga lunga stage po sa launga po sa ka longa me ai va ai sa o ile ri ai fo ile fale ai va ai le ya pe nga fa pe nge ya ku le ao le tu pe nga lu wa pe nge langa yai kai me paki e ka ma fe e yaku ma langa ki me malo ma ngai ai kilo o la fo linga o le sila mai le tu ya ki oi wa pela le winga ngar ka ko pule everything in our lives is to be directed to him o me ka ke foi le o langa ngai e ka kau o nga fanga sa o anga iluma o sila fanga pa ia le tu wa vai le kala le apostol e o ile me ai ma le me ingu e o ile me ai ma le me ingu o me silinga fa ingo fie yo ka ko wola e fe mai vi ia le o lau ma ngava
Your every breath is to go back to him. O mangaku, your every thought is to be for him. Ele ngaka o lau mangawa ya. Ole o kere kaka o whakoi pese ngā me. O lau koe mangawa, malau mangawa ya so uma. Ia vi ia ile tu. Longo winga mea uma. It says, do all things for his glory. O lai wha mangaku mea ki o ngai kai hau. Every single last thing in your life must glorify the name of Jesus. Ia o akai ke maka o au ka alonga, o mea ke whea iai, o au shopping mea uma wapenga. Ia direct uma mea uma, i le li. Ai vai ako, ai laku inga lava fo ie. Ia ngai ko ki sila fia, sa vali kau kala, o le fai kau, o le moe, o exercise, o mea uma. Everything means all. Mea uma lo wolanga. So it's a challenge for all of us, for you and for me. Ka kou ya so uma, na ngai kai me solo le lei, lo le mafkanga o mangai, karie ka ngaka i mangai bari au kala. Ia ngā alua ia le ai le roa laua pelo. Le roa laua mamao ai kua. Ia le leanga au kara lau fai. Laua wako i mamele mo. O le winga alfa ma fau le lei. I le mea ele, i se mea vi ia ele sua fole. Amen? Ia ore ka wulanga mo ele neta hao. Ngā ua whai ngā luenga, o ngai ke le aonga, o ngai ke le fale, po whakalis ka ngaka e la kuluka ngopo whekau, i sau appointment. E ma fau i mea ngei. I se mea vi ia ile atua. I sau kala e whaia vi ia ile atua. Mau mea uma vi ia ile atua. Ele vi ia le koe ngi fusuanga. Ele vi ia le koe ngi kaunga upu. Ele vi ia le koe mo le ai u. Ia ma le mea vonga leo le whaalo loko. Ia ma le wha sau sili, ma le wha maualunga, ma upu pa ma le malo Ia vi ia le atua, i se mea ua e la ngona, o tuina leo loto, e te au na ia tia. Amen? E leo whai mai le upu, mōngi ngai vāenga, leai, o mea uma, everything. Yeah, may the Lord bless your hearts, and may His Spirit enable you to do everything for the glory of Jesus i le neaso. Yeah, tātou tālo. Paftaita mai lo wanga le mai ai mātou fa o Sofia foi mo ngā ruanga o le olanga ma le o unanga e ala le so ni mai o lo nganga pa ia ma lo upu yo mātou loto le nei tau ina ia faia mea o malava ia vi ia i lo sofa pe lava na e sa no ai i lo upu le nei tau e mai se foi o le mau le apostolo le kalesia e o ai le ai malin ia vi ia i lo sofa ia fa manuia ia i la tau ia lu tau ina foi o la tau loto e no mātou mafuta nei tau e va pe foi au na tofi o le tala le lei e mai se na yuso mo tu fa fine o tama mo tina ma fa nau o lo fita fea i le rolangi o no langa ruenga o tala ina o lau tala le lei i tafa e fia le rolangi ia lo fangia la tu muri mau o lo la tu malosi so i fu malo loina ia mai se foi ni o la tu mana onga langa ruenga atu te talo ia lo fangia ma fa filo ia o la tu mana onga ia fa manuia foi lo la tu ono sai ma le no tele e tau avele fu o le manu malo le tala le leia o Yesu Keriso i no mai tu ainga tangata anu lanu mangangana ina ia tele ni nganga fa o laina mo o e mo lo malo ia fa manuia foi na yuso sa waina no le mau e winga ia toe ia ile file mu yo la tu ainga e me se foi nei ainga o uso o e meise o tangata anu ua whape naona mafatia o no whetaua inga o whaia le lai tua le alolangi mātou te talo ia lofangia lava mawhau o nei tai tai ina ia mawhai o na ronofo ma whawhoi mai ia te oe ia le alofa ma le ame o tonu e whaia ai whilinga ma tonu mo le manuia o tangata anu o i le lai tua le alolangi ia lofangia foi ia nene atunu o mātou o mawai iona taitai mo ona pulenga ona lau ele lona tamao ainga mo lona atina e mo lona fanua ia anga le leima e whamanuia mai whamole mole le ali ie ia ele whapito le mātou talo mo Australia
e whapea mō le raro langi atua. Ia mai se o mātua tunu o Samoa i tau fiofi le popole ma le atua tu wale ona o afianga o le whamai. Ia mātua tano whamanuia i e o ngā lulu ele nei aso, wapea fwoi nei whanau ia onga. Ia whae uina le manuia le fia male saunga le mu, fwoi le vi inga ia te oe ona o lau suafa Yesu. Amen. Yeah, praise the Lord. Hallelujah. Whawhetai lava le mafuta mai fwoi. Tato a inga nei tai au. Ia whai on tato mafuta. Ia whamaruia le tua ia te utou. Anga le fwoi le li i au mo tiute. Whianga iai, ia mai se fwoi nei o tato usom tua whawhine. Olo o ngā lue mai ia tunu e mamau. Tua whine ia whaina lua atua. Ia olo o ngā lue whamisionari. I le lai tu North America, ma lo lava sisi nga lue, ia whamanuia le tue a toe, ia whaftai fwoi, ma futa mai, tue a mea lofa stars, tue a to mai, whamui nā manu Samuelu, ia mei swan tue a moira, pouta whemali, ia mea swan tue a malufa, ia vi ia le tua, ia mei swan tue a simpa, ala timu mai oi Perth, ia whaftai le, whamalolonga le ria a toe, Urua man whanau, ia nau to recover, ia praise the Lord, ia whapea fwoi le whantua ea niwia i ele mai au kilani New Zealand. Ia, maise le whiunga ea whamsanga, CSF, mai Montruet, taini mafuta mai nea tai au, ia manuia la whasinga le nei aso, ono le swafa Yesu, mene.